Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, la'ós sai de'it lutu ba nasaun, hodi asegura seguransa ba nasaun, maibé PNTL mós sempre iha ba vítima feto sira ne'ebé hasoru problema. Oinsá ho atendimentu polísia ba vítima feto sira-ne'e, tuirmai rona esplikasaun husi ofisiál ligasaun ba Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun, Superintendente Júlia da Gama. Buat ne'ebé mak imi hasoru ne'e, la'ós buat ne'ebé ke presiza tenke tabu. Ne'e tenke tau iha laran, atu nune'e dodok rasik ita-nia an, labele. Labele. Ita iha autoridade lokál, xefe suku feto agora seidauk iha, ita iha xefe aldeia feto mós iha, ita mós iha relijiozu, parte relijiozu sira ne'ebé besik liu ita. Karik imi sente la seguru, imi bele aprezenta ba sira, i sira bele ajuda ita hodi proteje ita-boot sira iha situasaun sira hanesan. Tanba ha'u hatete dehan katak situasaun sira la fasil ba imi, la fasil ba imi para imi atu hatete ba imi-nia an, tanba imi dala ruma hetan ameasas, dala ruma hetan intimidasaun sira ne'ebé maka imi-nia an rasik sente la livre, ne'e? La livre. Maibé ida-ne'e la'ós katak imi mak hakarak. Maibé ha'u bele dehan katak ida-ne'e buat ida ema dehan, buat Maromak maka haruka ona, ou dala ruma ida-ne'e hanesan planu, provokasaun ida ne'ebé ke mosu ona ba ita-boot sira. Tanba ida-ne'e maka ha'u hakarak hatete dehan hanesan ne'e, ami sempre iha ba imi. Instituisaun PNTL iha 13 munisípiu ne'e, iha postu ki'ikoan, ki'ikoan oan sira, iha lidun, lidun oan sira-ne'e harii tiha ona. Ita-nia Exelentísimu Komandante Jerál halo programa barak ne'ebé ke oras ne'e daudaun atu prepara ba imi-nia an rasik katak atu asegura imi-nia prosesu tomak, atu asegura no proteje imi-nia pesoál tomak iha territóriu Timor laran tomak. Ne'ebé ohin, hahú ohin, ha'u hakarak atu hatete dehan katak bele karik labele sente ta'uk, labele sente moe, tanba ami iha tanba imi.